Cezary Dąbrowski, fortepian. Tak chciałem być pianistą, choć życie tak nie chciało. Potem w każdym mym czynie tego mi brakowało. Aksamit. Oto słowo, które dorównać może brzmieniu tego króla instrumentów w każdym dnia utworze. Ta fraza, której nie skończyłem, która się z serca wyrywa, jeszcze nie teraz rozwiń, nie ucinaj, niech nigdy nie spoczywa. Rubato, który jak słowik śpiewa w każdym tchnieniu mym palcem na czarno-białym tle, wybrzmiewa. Linia, którą realizujesz na jednym oddechu, zatapiając swe myśli gdzieś we wewnętrznym echu tego, co zrozumiałeś, tego, co przeżyłeś, tego, co targnęło, tego, co zniszczyłeś. Tak chciałem być pianistą, aby to wszystko przelać. Tak chciałem być pianistą, by móc frazy wybierać. Zgorzkniała, odarta. Z cierpieniem, z tęsknotą, z kwileniem, pogardą, z nadzieją, z ochotą, ze smutkiem i z każdą barwą życia przelewać ją na dźwięk swojego odkrycia. Fortepian, kopalnia słów niewypowiedzianych, kopalnia dróg znanych i nieznanych. Wielka tajemnica w aksamitnym brzmieniu, radość w jej odkryciach, przebłyskach, olśnieniu. O frazo, dopieszczona ostatnim oddechem, frazo, która stajesz się mego życia echem, echem mojego serca, mojego charakteru, mojej tęsknoty, tyś mego życia steru przewodniczką, muzą, spełnieniem i łzą w oku. Pianistą być, to przelać w pieśń to wszystko, co serce trzyma w środku.